Ngom okai akorok, lingkorok, liya pemdang bilom domol nandi. Akorok, moto liya mo. Silokké appíng kolopé gemné longso ainé rokoma. Gakdo ngoluk Mising tanié, Mising mímbír yame kídídé, aíké mébom sunamdém, asin doyingdém, kídén sudap légapé, nitomdém aíké asindok doyingdém, nitom kísappé joyara molendo. Nitomdé médírola momílo, édé kapésin aipé ménamdo médír nitompé molama. Bík asin onamdémpé oi nitomdé molenla monamko. Mogamla gípayé. Odokké simsirok nitom émyémílo, lekeké nitom kama. Kapé émyémílo, lekeké nitom kídídé, duduk mannam, dumdum mannam kídídé, mépo mangan bodagai. Mosala gídodo, médíra duné, lekeké doyingé mépa modagai. So nitom kídídé, jesa mapéka, asin doying modakbong. Okolok si amiké, motere, modumlok doying bulu kaisula monam nitomé. Édé nitom kídí tanmílo, lenpola lenla gídak, lohi lo ngawara tatpora. Émpigela, lekeké nitom kídídé ngolukké, lédí lédílopé tayémílo tatpotíla dudak. Dok légangé ngoluk lekeké nitom kídí sém appíngé rayakpé molalangkupé émna ngolu sipayé, odokké, nitom kídí motíla dumigela, yongma dapé, amiké régamlo, amiké okunlo, ngolu kangkinmola émna, ngolu. Ekdom. Epok, epok. Ngom okai akorok, lingkorok, liya pemdang bilom domol nandi. Akorok, moto liya mo. Ako, ami, aum, api, ango, akan, sinit, ini, konang, ing, ing langko, ing langko, ing lani, ing langgung, ing lapi, ing lango, ing langkang, ing lani, ing lapini, ing lanang. Yuni, yuni langko, yuni langko, yuni lapi, yuni lango, yuni langkang, yuni lani, yuni lapini, yuni lanang, langkang, lango, ingo, ingo, langkang, ingo, lani, ingo, ingo, ingo. 19 lo, okay. Yun, Lapini. Ulta pun dulu. Odokké Yupini, lani. Oh. Lapini. Yupini, lapini, yupini, lana, lani. Ado. Apa, idon tatpona médung. Bí yirkan odokké ngolu class lo agomém lugela yirpona. Édémpil bímsin ngo yirkan dé agomém tatpona médung. 4 into 4 equals 77 dé ngolu Mising agom ko lutoka. Oh, api luja, api. Odokké ba Romani ko. Answer is 77 ko. 8 ko. 77. 77. Okay. Ha? Unit nani. Api kipum ango. Api kipum ango. Édém Mising pé okomna. Nai kapé édém popain. Édíko. 4-5 kilo man. Kipum, kipum. Oh, kipum é. Api kipum ango. Are, okai ko, lana. Api kipum ango. Oh, kira. Mising pé. Yo, no, no, no. Konang, konang, konang. Omé kídí sok yélam, arasok amiké yélam aman. Number 4, Abotaniké Oten. Omé kídí sok yélamém indek pédalo araipé bomdarna. Darok appíng kumríksuru. Kasilong ké yélam. Yélam émyémílo sé mopí sokké takam tani lokké yélam dudo. Lugotko lumílo Mising lokké Donyi Polo yélam. Donyi Polo yélam dém golgi bota talong rupé bí balen tungkom naludung. Galgin Polo lok yini langkeng, langkeng longésok, donyi longésok, ngok appíng bokok kumpasudung, ngok lutek sé aminém métom, on métom lok aminém mingkak oko amana aji. Apoko. Anné Migang Doctor Numal Chandra Pegu. Arang édé mitom bí Doctor Manam abangko tatbek sula kekon ané kekon kesak tatbek sulung. Kasing kapí lapamang, tanmi tanmila talasin tatpí lapamang. Dobu ludung. Among kobolo je pídé, pídé ké yamílo, Ali Aye Lígang émdo édé agom dém Ali Aye Lígang émdo. Singarik légapé. Ali Aye Lígang dém mépo sakpola ngolu ido. Aru Mising ainam légapé. Okol Aru Mising ainam légapé. Okol dém ngolu ager dém gerdon, okokki ager dém gerdon, kapila kapé gerdon. Ngolu ido pak maton se, torch apge. Torch do mane jolai mílo battery ni de. Bole battery de man torch do dordon. Torch do okko. Mane torch apge jolai man battery lagi de. Ngolu bozar dukan lo bigel de do, 5 toka 10 toka diye na. Battery de man torch do dorye de. Are to dorma. Dorma ni. Are mi ko ngolu Mising somaj lo ledilo, ngolu culture lo ledilo, apong de jorito hoi ase. Apong de tíyem de tímke sulo ere mo típa mane pabong ko kame. Mane sijari ke torch de battery de mane apo de na melo kapé asidem pídé gela Ali Aye dém iyen. Ere ikan de mane oro okai rokot dongkan. Apo de pídé gela da kumulo, okora ama pina Aru Mising okora gamnam pabong dula. Siapa na? Runa pídé ma marti suga okora mangga la iye, edem pak okora gamnam. Ali Aye dokla, apo apo pon kamo de pídé gela idang amyam. Ako mako. Gompong Polo Bihu do bulka idang aman je Bihu nohoi man je edem Bihu na ngolu kopak je Mising je. Apo de man lage, okai de man ngolu Ali Aye nohoi. Ngolu iman. Apo de man ngolu Ali Aye. De Ali Aye de okol ngolukké pé lupa lumulo édé ngolukké gídí sibul yirman soman doying omang. Édé arado ngolukké dung ui ui inamko, ui mopu sunamko, ngoluk Aru Mising légalo, ngoluk tani peto jarkonam légalo, ngolukké penam ko sindung, ngoluk lenkotok ké ngolukké édé Aru Mising ngolukké guni Aru Mising. Édé, tani édé alka ké duko tongo awan, ono ngolukké tato yayo bulu, ngoluk Donyi Polo métin sula, édé ngolukké apo pígonnam ngolukké jitu ngoluk dírbí. Édé dírbí dé ngolukké lenko tokko bungi lalen bomna gang, édé ngoluk apong pongkok lokko édé ngolu lapak kunam dé ajak mabanam doying bé idu. Jamban. Na mani mangkal yo. Mani mangkal. Édém lulu e Donyi Aye édé pak. Ngolu pak édé kangya lapak Ali Aye Lígang ngolu pak. Dei, ngoluk Ali Aye Lígang, nok Bible dém, jeneke nok, ono church of molok bigela, kapé kumno ji, ela ngoluk kapé kap, ekiona. Mane gesu dalam pernah. Nok kapé nok dhormo dém palan to, nok yelam dém, ipa mulo. Amiké sékaiké Krishna Guru runémé kumko kumdo gílamaji, édém do ngoluk Ali A:yé dém ibur bomla gídak do, asi kokki ima ko kapokki gídak do. Nopak édém Geyomné longé so appíng kolopé ailo bomé. Yapoko. Galing Po:lolok, Apíngolok, Runi longé so, Luto Lujar mibang sopé gíné, Rutum migom kolopé kumríksudung. Odokké ngok Po:go Pokolok pollution-é opelopé kumpasudung. Siloké ngok, siloké Lupo Lujar mibang so ngok lutadé Gomrang élang Gomring. Ké inam Ruby Gomrang. Odokké abumané Gomrang dém lutela akéngko. Do minnam dém Amin Gomrang émdo. Amin mapé ngo bulu émna lunam dém Nyamin Gomrang émdo. Lukan bí lujarpé gídak. Odokké inam Gomrang émyémílo agerko gernam lukan namdém Inam Gomrang émdo. Kídar. Ango kídar. Akéng. Akéng. Iya. Okai ko. Yingum. Longasi lungo ko kangada. Am, Tejen Po:lo do am harin ka, todo. Asin abung ko, asin arabo minda mena abung ko, lupa émna, lokon tasik ko, kiti émna ira, ira dungna dém, kalila, asin abung ko. Po:lo sok, i Langteng longé sok, Lupo Lujar mibang sopé gíné, takam lok Po:go Poko poirisuné, opelopé kumpasudung. Buteng dé, miro migangan no, lupo langka émnam, mitom do arang agom dé. Aida. No, mitom do arang agom dé. Miro migangan no lupo langka émnam, Aniké balla manam agom ko lupan dé. Amiké tolat nambolo gíné ainé opuné opun tulisan gídi megila, Silokké geyomné longé so ainé rokom. Silokké Galing Po:lolok, Ying Langkang lok Runi longé so, Lupo Lujar mibang sopé gíné takam, Po:go Pokolok, Po:go Pokolok. Appíng kolopé. Ali A:yé Lígang. Aida. Ali A:yé Lígang sé Mising réngam lok udia. Aida.